koszmaru Kasi Katarzyna Glinka z serialu Barwy szczęścia ciąg dalszy. Po wielu dniach życia w ciągłym strachu i napięciu, w 1938 odcinku Barw szczęścia wreszcie przyzna się Łukaszowi Michał Ronicki, że została zgwałcona. W Dubaju przez swojego szefa, Szymona Maciej Marczewski. Jej wyznanie będzie wstrząsem dla Łukasza, który zamiast wspierać ukochaną, zostawi ją i zabierze ich syna Ksawerego Bartosz Gruchot. Co będzie dalej z Kasią i Łukaszem, czy dojdzie do ślubu? Zobaczcie zwiastun nowych odcinków Barw szczęścia. Kasia Glinka z Barw szczęścia nareszcie przerwie milczenie. Zgwałcona przez swojego szefa zboczeńca zbyt długo sama. Musiała stawić czoła bolesnym wspomnieniom z Dubaju. Bezsenność, ciągły lęk o Ksawcia, strach przed bliskością z Łukaszem. Życie Kasi zamieniło się w piekło, którego w 1938 odcinku Barw szczęścia nie będzie mogła już wytrzymać. Impulsem do wyznania prawdy będzie kolejna chwila załamania. Kasia, robiąc makijaż przed lustrem, nie będzie mogła znieść swojego odbicia. Stłucze lusterko, a świadkiem tej sceny będzie jej narzeczony. Już nie mam siły. Sadowski ze współczuciem spojrzy na ukochaną. Która zadręcza się czymś, czym nie chce się z nim podzielić. Z czułością i troską w głosie zachęci ją do szczerości. Kasia, musisz mi powiedzieć w końcu, co się dzieje. Dlaczego nie możesz spać? Dlaczego ci nic nie pomaga? Powiesz mi to w końcu? Łukasz, w Dubaju zdarzyło się coś strasznego. Można powiedzieć, że zostałam zgwałcona. Jak Łukasz zareaguje na jej słowa? W 1939 odcinku Barw szczęścia zacznie wypytywać syna o relację Kasi z Szymonem. A kiedy dowie się, że wujek bywał u nich w pokoju hotelowym, stanie się zazdrosny. Następnego ranka Kasia znajdzie list od narzeczonego, w którym napisze, że musi wszystko przemyśleć i żeby go nie szukała. Sadowski, odchodząc od Kasi, zabierze ze sobą ich syna Ksawcia. W nowych odcinkach serialu Barwy szczęścia Regina Kamila Kamińska. Po utracie męża będzie bliska załamania, a do tego wpadnie w poważne kłopoty. Bo po śmierci Adama do domu powróci jego córka Melania Natalia Łągiewczyk.
prokuratura oskarży macochę o morderstwo. W końcu ci się udało. Zabiłaś go. Zabiłaś mojego ojca. W jaki sposób się go pozbyłaś? Nie daruję ci tego. Żądam przeprowadzenia sekcji zwłok. Widząc Borysa, dziewczyna uzna, że Regina miała wspólnika. A to kto? Twój kochanek? Zabiłaś mojego ojca i od razu się pocieszasz. Pewnie to twój pomocnik powie, a policja od razu zacznie śledztwo. Kilka dni później Regina odwiedzi Zdrówko i opowie o swoich problemach Aldonie Elżbieta Romanowska. Do Melanii nie docierają żadne argumenty. Obwinia mnie o śmierć ojca i jeszcze o depresję swojej matki. Po tym jak Adam ją dla mnie zostawił. Grzelakowa, widząc, w jakim bizneswoman jest stanie. Uzna, że Franek Mateusz Banasiuk powinien odwieźć ją do domu. Chłopak będzie miał pecha. I na miejscu wpadnie właśnie na Melanię. Kim pan jest? A pani? Jestem córką Adama, to mój dom. A ty, kto? Pewnie kolejny przydupas Reginy? Niech się pani liczy ze słowami. Wynocha z mojego domu. Głuchy jesteś. Won. Przepraszam, ale nie jestem pani gościem, tylko pani Reginy. Pani Reginy? A to dobre. Wypad, powiedziałam. Dziewczyna w końcu intruza zaatakuje i oboje zaczną się ostro przepychać. Chwilę później Melania oskarży Franka o napaść. Ten facet się na mnie rzucił. Ratunku. Zabierzcie go ode mnie. Falkowskiego zatrzyma od razu policja i chłopak kolejne godziny spędzi na przesłuchaniu. Gdy odzyska wolność, Stefan Krzysztof Kiersznowski zacznie robić mu wymówki. Kłótnia będzie ostra, i w finale Franek wyjdzie z domu Górków trzaskając drzwiami. Czy porzuci także Carinę, choć wcześniej przysięgał, że otoczy opieką i ją, i małego Stefanka. W nowych odcinkach także dramat Kasi Katarzyna Blinka. Górka wyzna w końcu Łukaszowi Michał Rolnicki, że za granicą spędziła noc z Szymonem Maciej Marczewski, wbrew swojej woli. Łukasz, coś strasznego wydarzyło się w Dubaju. Można powiedzieć, że zostałam zgwałcona, powie. Jak Sadowski zareaguje na jej słowa? Odpowiedź wkrótce.